Hei, dam hang maw Facebook lawmte. Nipi zawh ni nih ni zingsang, nipi zawh ni nih ni nitak, i nih den kei hi. Lungngaihna ina tuni lungngaihna zom ni in, tua takah thulu kuana tung ta hang i maw, thupalsat numei phate kuana tung ta hang ina. A beisa giatna dong hong na ngaihsak, live hong na ngaihsakte na hi zongun, tuate a nung ngaih kikte na hi zongun, tuate YouTube ah, YouTube channel ah zong hong na ngaihsakte na hi zongun a lungdam ei maw. Phattuamna khatpeuh, phattuamna khatpeuh om ding cina lamen hang ei. Ina, tu zingsang tunitak i gen ning lungngaihna thupalsat numei phate kuana, kua thu gen ding hiam cih leh Thukhente, Thukhente sunga Thukhente lian lina. Hih Thukhente lian lina pen na masa peuhmah ina Thukhente sunga galkap mang lianpipite tampi tak ma a ana thupiang khat hi in, hoih zazen ci mawk dih ni, bek mawk kei ah. In kua thu hiam cih leh, Kanaan kumpi Jabin khut sungah Israelte kum 20 sung om hi ci. Kanaan kumpi Jabin khut sungah Israelte kum 20 sung om ina, a galkap mangpa min pen kua hiam cih leh Sisera a kici hi. Galkap sik leng 900 nei ci. Ina hih Thukhente hun lai-a lian lina ah sik leng 900 nei ta ci leng nasia mahmah. Sik zang ta uh maw, hih hun sungah mau sum ngo hun, khen sik hun, sik zang thei ta uh Kanaan tenah. Khauh pai mahmah ci vo guai. Ina, galkap mang Sisera ina sik leng 900 nei hi ci. Kum 20 sung Jabin ina a diakdiak tua galkap mangpa Sisera galkap ukna sung mah dan suak ai ve maw. In Jabin ina khauh taka, khauh taka Israelte na len cip ina, i Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh, Israel mite kum 20 sung nakpi takin ah gim pia hi ci. Kum 20 sung. Tua kum 20 sung gim a piak laitaka Kanaan kumpi Jabin i thuneihna a vangpha mahmah Sisera galkap mangpa sik leng 900 a nei a uk galkap mangpa a vangpha mahmah, a khauh mahmah. Tuapa khut sungah kum 20 a om sung uh a, Jabin kumpipa Sisera galkap mangpa a nang dingin kua hong kithawi hiam cih leh Deborah hong kithawi hi. Kum 20 sung pasalta kuamah kithawi ngam lo. Deborah hih lai-ah kumpi langpang ding, kumpi a do ding, Kanaan kumpi Jabin, Kanaan kumpipa galkap mang Sisera a do ding, a langpang dinga hong kithawi pen kua hiam cih leh Deborah hi. Thukhente lian 4 neu 4na bang ci hiam cih leh, tua hun lai-in Lapidot zi kamsang numei Deborah in Israelte thu khen hi ci. Kum 20 sung ngat taka Jabin khut sungah Israelte om laitak Deborah hong kithawi khia in ah, kumpi langpang ding, kumpi do ding, kumpi nang ding hong kithawi in, zong kithawi khia ngamsa numei. A diakdiak tua hun laitakin ah numei kithupitsakna a niam mahmah laitak cih theihsa ci ni ei guai. Hong kithawi khia in ah, A neu 5na tua nu a cih takte Deborah, Ephraim mualtung gam sung Ramah le Bethel kikal nisuh kung nuai-ah tu zel a ci. Ramah le Bethel kikal nisuh kung nuai-ah tu zel a, thu a khensak dingin ama kiangah Israel mite hong pai uh hi ci. Tu zel. A vangpha mahmah Jabin sikleng 900 nei Sisera in thei le khauh pai nasia mahmah ding hi napi in, hih numeinu Deborah thukhen mang Jabin te Sisera te kana, Jabin te Sisera te khenga, tuate thuneihna sin ngama, nang ngama, do ngama, koi lai a hiam cih leh Ramah le Bethel kikal nisuh kung nuai-ah va tu zel hi ci. Tuate Israel mite, ahia Jabin te Sisera te thu palsatin thuneihna kantanin aman thu khensat ci vo Israel te tungah. Thukhen mang se. Tu zel. Numei khat. Kamsang Deborah. A tua a thukhenna pan i danin imagination i lungsim a kai ci ngaihsut bawl takteh, tua lai panin ah thukhen mang sem hi a cih kawm mah in a mipite nakpi taka hanthawn hi ding. A mipite hih sal hihna pana suahtak nading zong khaici tuhtuh hi ding. Gengen hi ding. An nung takteh bangci mi sawl in ah kua kiangah paisak hiam cih leh Barak samsak in ah, Barak kiangah Naphtali minam le Zebulun minam panin mi 10,000 bang kaikhawm inla, Jabin galkap mang Sisera do in, Topa nang hong pia hi ci. Revolution tawlai hi. Jabin ukna sung pan, Sisera khut sung pan Israel mite honkhia dinga hong kithawikhia galhang mipha Deborah, a phukhia ngam, a palsat ngam, a kithawikhia ngam numei pha Deborah. A sese a zong hih Barak in ah galdo kei napi in a galkap mang a gualzawh nadinga Pasian kua khut sungah pia sese hiam cih leh Jael ci. Numeinu puanbuk sungah numei khutlum tawh galkap mang a sal a hat mahmah sikleng 900 ukpa puanbuk, numei puanbuk sung khatah numei Jael i khutlum tawh Sisera si hi. Lawmnun na vi. Ahi nu Jael citciat pen kua hi sawnsawn hiam cih leh Pasian nasepna a lamdangpi a kinawlkhin, a kipampaihte mah zong Pasian in ah thupi na sa hiam, na na angvan hiam, na na sungtangsak nuam hiam? A lian 4 a neu 11na kua na ci sese hiam cih leh, tu-in Moses zi sanggampa Hobab suan le khak Ken mite ci. Ken mite sung panin Ken mi Heber paikhia a, Kedesh kianga Zaanannim a tawsaw ciang pekah a puanbuk a lam hi ci. Hobab suan le khak Ken minam Jael khut sung panin si hi. Tuisang tuita i gen nop a bel kum 20 sung ngat taka om sung ua a khauh mahmah, a vangpha mahmah kumpi galkap mangte uk sung pan tua teng palsat a, palkhia, phukhia numei pha Deborah a palkhia ngam. I Lai Siangtho sim lehang tua zawh Deborah, Barak, Jael te tungtawn a Pasian na a sep zawh kum 40 Israel ah gamdaihna om hi. Pasian mizatte pen a palsat ngamte mah, a palkhia ngamte mah, a phukhia ngamte mah tungah Pasian nasepna, Pasian vangliatna kilang hi cih tua tuzing tuitak tua zah ci nei. Lungdam zel ei maw? Facebook lawmte lungdam zel ei. Mai nipi zawh nih ni kimu kik ni leh Topa thupha.